Nazywam się Olga Raczyńska, jestem wnuczką Lecha Stolle, prawnuczką Feliksa Stolle i praprawnuczką Juliusza Stolle. Przyjechałam na tę ziemię drugi raz. Przyciąga mnie niezwykła magia tego miejsca. Stąd też przypuszczam, że moi przodkowie dlatego tutaj zapoczątkowali produkcję tego szkła. Niezwykle ważnym wydarzeniem w losach naszej rodziny i w historii jest pamięć dla bliskich, dla wszystkich. Najważniejsze dla mnie jest to, że jestem 10. pokoleniem w całym drzewie genealogicznym Stolle, które mamy od 1760 roku. Chciałabym, żeby na tych ziemiach ku pamięci moich przodków powstał pomnik dla Juliusza Stolle, żebym mogła co roku przyjeżdżać, patrzeć na ten pomnik i wyobrażać sobie w swojej wyobraźni dzieje tamtych czasów, przenosić się w tamte czasy. Dziękuję wszystkim, którzy mile nas tutaj przyjęli, pokazali wszystko, którzy pamiętają. Najważniejsze są słowa, które wypowiedział mój dziadek przed śmiercią, że nie umiera ten, kto żyje w pamięci innych. W moich żyłach płynie krew moich przodków. Tak było, jest i będzie. Całą wiedzę będziemy przekazywać następnym pokoleniom. Dzięki najbliższym tutaj osobom, jakie mamy, traktujemy ich jak rodzinę. Przyjęli nas serdecznie. Mieliśmy bardzo dużo wrażeń. Dzisiaj niezmiernie się wzruszyłam, popłakałam. Były to łzy szczęścia i radości. Na pewno dziadek się cieszy. Widząc to wszystko, słysząc. Są to jedne z najcięższych chwil w moim życiu, ale zarazem i najpiękniejsze. Cieszę się, że mogę tu być i będę tutaj wracać. Dobroć, miłość ludzi, jaką spotyka się tutaj na co dzień, jest niezwykła. Podziwiam to miejsce, zakochałam się w nim i myślę, że wiele w moim życiu się zmieni. Że stanę się jeszcze lepszym człowiekiem i będę mogła pozostawić coś po sobie.